Haino phekni manwi khwnwi chanani rang khoknani thangwi amchaini lukurok bai romwi narwkjakha khoroksa sikla. Patimung Dharmanagar amchaini koktwma. Paithago amchaini lukurok a siklano Dharmanagar police ni yago yapharwi rwkha. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha, Sipra Rani Debnath bini dogan bwskango achugwi tongmani jorao khoroksa phekmungni manwi chanai phai bini purse bag segwi twlangmani hinwi. Aboni yagulo chirik mokro khorang khwnawi amchaini lukurok phaimani koktwma. Patimung Dharmanagar Old Model Stand amchaio. Aboni yagulo amchaini lukurok a siklano romwi narwkha. Siklani mung Joseph Reang. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Dharmanagar thanani police. Aboni yagulo a siklano romwi tubujakha Dharmanagar thanao. আমি তো এখানে ব্যাগ রয়েছে, আমি তো ভিতরে থাকলে কোনো কাস্টমার আইতো না। আমি সামনে চেয়ার হইয়া বইছি, বইয়া আমি মোবাইল দেখিয়ার। আখতা দেখি হে অমুকা থনে আইছে, আইয়া আমার ব্যাগটা লইয়া দৌড় দিছে। তে আমি লগে লগে গিয়া তার আতো ধরছি, কয় আমার কাছে অমল গেছে, অমল আগলা দিদি। আমি কইলাম, "ওই আমার ব্যাগ নিলে কেনে?" কয়, "কই আমার ব্যাগ?" কইতাও ব্যাগ ফালাই দিতে পিছন দিকে। ফালানির পরে আমি ধরছি, হে আমারে ফালাইয়া দৌড় দিছে। এরপরে আমি অনক গিয়া চিল্লি দেওয়ার পরে সব আইছে। টাকা পয়সা কিছু নিছে নি? টাকা নিছে 3000, টাকা নাই। আর কি আসলো ব্যাগে? ব্যাগো আসলো ইয়ো, গ্যাসের বই আসলো, এক প্যাকেট বিস্কুট আসলো। নাম কিতা আপনার? শিপ্রা রানী দেবনাথ। টাকা কত আসলো? 3000 টাকা আসলো। এখন টাকা নাই? 1000 টাকা দিয়ে আইছি গ্যাস কোম্পানির, গ্যাস আনছি সকালে। এখন কত টাকা আসলো? ওখান আর 3000 আসলো। এবং আমার বন্ধনের টাকা। ওর সাথে কি আর কেউ আসলো? না, আর কেউ দেখছি না। এ একলাও আসলো। আর কেউ Hasteni sikla siklirokni thinang deramo kwlaijak tabuk salbrumno kaisa kaisa thaio phekmungni manwi khwnwi chawi langma arimani koktwma. Abo hai patimungno twino hasteni sinai nungnai lukurok bisingo nukjakha uanamung. Abo hai kheno achaijak tal bital swngmung. Bureau Report, Chini Khorang.